Tapi si Leni tu kan ndak urang banyak badunsanak doh. Inyo hanyo anak satu-satunyo, si Upiak si Buyuang dinyo. Bapaknyo kayo, haratonyo banyak, rumah gadang, sawahnyo laweh. Urangnyo rancak, pandai mamakai. Bako kontan pulo dek waang. Apokoh masih kurang syarat juo ka mancarikan jodoh untuak ang? Bagi si Leni, mungkin lah cukuik syaratnyo, Yah. Tapi bagi ambo alun, masih banyak syaratnyo nan kurang di ambo. Walaupun si Leni tu anak urang kayo, baharato banyak, basawah laweh, barumah gadang, apokoh ambo ka manumpang iduik ka inyo, Yah? Ndak mungkin. Ambo ko laki-laki. Jadi kini ko waang ndak namuah manuruikkan parentah den? Indak namuah waang manarimo kamanakan den? Tasarah di waang. Piliah satu antaro duo. Waang turuik parentah den atau indak? Kok waang lai manuruik, kawin jo si Leni. Kok waang ndak namuah manuruik, aden turun dari rumah ko. Den tinggakan waang jo adiak-adiak ang. Tingga piliah. Grup Teater Rumah Gadang 83 mempersembahkan sebuah drama dalam lagu karya Yus Pilihan bersama biduan kesayangan Anda, Yan Junaid dan Feti, berjudul Buah Simalakamo. Kok mancongkok-mancongkok lagi, dari jandela di baliak tirai. Lah lamo kito ndak batamu pandang, caliakkanlah ciek muko nan janiah. Lah lamo kito ndak batamu pandang, caliakkanlah ciek muko nan janiah. Rindulah lamo nan den tangguangkan, kini basuo jauah urang ndak tahu. Kenangan uda baolengah sajo, angin bakisah den ndak tahu. Kenangan uda baolengah sajo, angin bakisah den ndak tahu. Tingkah batingkah usah dibuek, janji nan apuah kito baarek. Lah nyato uda pulang ka bako, salah denai diumbuak juo. Usah baitu adiak bakato, cameh rasonyo di dalam hati. Denai bakato nan sabananyo, pulang ka bako uda nan jadi. Denai bakato nan sabananyo, pulang ka bako uda nan jadi. Cogok mancogok, mancogok lagi, dari jandela di baliak tirai. Lah lamo kito ndak batamu pandang, caliakkanlah ciek muko nan janiah. Lah lamo kito ndak batamu pandang, caliakkanlah ciek muko nan janiah. Rindulah lamo nan den tangguangkan, kini basuo jauah urang ndak tahu. Kenangan uda baolengah sajo, angin bakisah denai lah tahu. Kenangan uda baolengah sajo, angin bakisah denai lah tahu. Tingkah batingkah usah dibuek, janji nan apuah kito baarek. Lah nyato uda pulang ka bako, salah denai diumbuak juo. Usah baitu adiak bakato, cameh rasonyo di dalam hati. Denai bakato nan sabananyo, bamanuang jo sambia manyulam tu. Tacucuak tangan tu beko. Eh, urang rantau. Indak sasek Uda lalu kamari ko? Indak sasek doh, Yati. Dek jalan lah biaso batampuah, mako Uda kamari lalu. Lah balarangan jalan ko kini, Yati. Maafkan Uda yo. Uda ndak tahu. Bukan jalan nan balarangan, Uda. Urang tu bana nan ndak namuah lalu. Dari ma, Uda? Dari Caniago maliek-i nenek. Maliek-i nenek apo maliek-i padi abuan? Yati tu salahnyo. Jo pungguang ladiang Uda bapakuak. Jo matonyo sajo lah luko, nak jan taraso bana sakiknyo. Indak Yati nan manyakiti doh, Da. Angin tu bana nan lah bakisa. Sajak Uda dari rantau ko, lah kalam dek Uda jalan ka rumah Yati. Bukannyo jalan nan lah kalam, Yati. Kaadaan tu bana nan mamaso. Kan lah samo Yati caliaknyo. Sajak pulang dari rantau, Uda dirintang karajo sajo. Baru kini baru bisa bajalan. Karano alek lah salasai. Jadi, kini lai ka buliah juo dek urang singgah ka rumah ambo? Kalau urang punyo lai mambawo singgah, alun ado doh urang nan ka malarang, Ti. Namuah bana kami mambawo singgah. Karano angin lah bakisa, kok nan dibawo tu ndak namuah singgah lai. Kalau lai dibawo singgah urang, baa pulo ndak ka namuah. Asa lai namuah juo urang tu manarimo. Alah, Da. Kalau di Yati alun barubah lai doh, Da. Lai Yati lamo juo barunyo. Di Uda sajo nan lah balain. Sajak lah ko, ka singgah sajo Uda lah sagan. Antah, eh. Susah ambo ka mangecek bana jo Yati. Bialah, ndak bana dibawo urang singgah, singgah juo malah ambo. Jan singgah pulo lai, Da. Rugi Uda singgah ka rumah Yati. Di siko paliang-paliang Uda dapek aia teh ambah sajonyo. Kalau di rumah bako kan indak, kopi susu. Kok kopi susu bana? Kalau awak ndak suko, mungkin elok baru aia teh ambah tu, Yati. Indak ka mungkin, Da. Nan ka lamak pulo cindua pado aia matah. Jan tukang uruik lah, eh. Asa jan urek ka takiliah. Eh, lai di rumah, Etek? Indak. Amak pai manumbuak kakincia. Masuaklah, Da. Ya, jan masuaklah lai. Di barando ko sajolah, wak. Etek kan ndak di rumah. Duduaklah dulu yo, Da. Ambo ambiak aia teh sabanta. Kok nak mandanga kaset, ko do kaset. Eh, jan ambiak-ambiak aia lo lai, Ti. Manyusah-nyusah Yati pulo. Indak tu. Dek karano teh ambah, ndak namuah bagai Uda minum aia siko doh yo. Pai, pailah ambiak lah. Ndak buliah mangecek bagai ambo dek Yati ko doh. Nak ambo puta curito tamburin ko. Putalah, Da. Ambo baru ka mamuta tu tadi. Uda tibo. Jadi. Minumlah, Da. Aia teh sajonyo, bakueh bagai indak doh. Jadi. Ganjia bana kasiat aia di siko, indak? Teh amba nyo nan diagiah urang, manih juo taraso dek ambo. Apo lai kok teh manih tu? Baralah karasonyo tu, indak? Jan dipagadang juo ati tungau lai, Da. Taniayo nyo beko. Ndak mampagadang ati tungau doh, Ti. Memang kanyataan, kan? Jan dirintang juo ambo jo baruak barayun lai, Da. Nyato lah lapeh kijang tu ka rimbo, basuruah juo ambo mananti di tapi ladang. Manyuruah ambo baputiah mato. Baa Yati ko? Malain-lain sajo nan basabuik. Lapeh kijang ka rimbo baa? Jan manyuruak juo di lalang salai lai. Lah tau ambonyo. Apo ti? Sungguah? Ndak tau ambo doh. Maso iyo? Urang nan ka jadi marapulai ndak tau? Sia ka jadi marapulai? Tapi Uda ka baralek di bulan haji nanti. Baralek jo sia? Baralek jo Yati? Baralek jo si Ati. Di ma pulo urang nan ka namuah? Elok malah pulang ka bakonyo. Bak kecek urang ko, Da, kalau pulang ka bako ko, indak bana bapitih, nasi talatak juo. Jan macam-macam, Ti. Batulak jo parangai ambo. Manga pulo ambo nan dibasalahkan? Indak macam-macam bagai doh, Da. Samacam sajonyo. Kan etong Uda lah masak jo si Leni bako Uda. Indak baa doh, Da. Lai kawan ambo juo nan mandapek. Sia nan manyabuik? Ambo sajo ndak tahu doh. Jan diuji-uji pulo ambo lai, Ti. Indak mauji doh, Da. Si Mar adiak Uda nan manyabuik ka ambo, ayah Uda nan mambuek etongan. Ayah? Ndak. Ndak ka mungkin tu doh. Maso ndak ka diagiah tahunyo ka ambo? Ndak zaman Siti Nurbaya lai ko doh. Awak nan ka diuwok-uwokkan urang sajo. Sadangkan anak gadih lai ndak namuah disarupo itukan sajo kini tu. Apo lai ambo ko laki-laki. Antah tu, indak ka jaleh dek ambo doh. Sadangkan urang sakampuang ko lah banyak nan tahu. Sabalun Uda tibo dari Pakanbaru, lah disabuik urang juo etong tu. Sungguah, Ti. Sungguah ndak tahu bagai ambo tu. Ayah pun alun ado manyabuik ka ambo. Bum, bum, didit. Da! Da! Tu, si Dayuik maimbau tu. Sungguah, Ti. Apo nan sungguah? Barasiah Uda. Itu ha, si Dayat maimbau Uda. Indak tadanga dek Uda. Hah? Ma si Dayat? Astagfirullahalazim. Apo, Yat? Oh, ayah manyuruah Uda pulang. Oh, jadi, oh, tunggu sabanta yo. Dayat pulang dulu yo, Da. Indak naiak dulu, Dayat. Oh, ndak usah, Ni. Dayat pulang dulu yo, Ni. Bum, bum, didit. Jadilah, Ti. Uda pulang dulu, yo. Jadi, Da. Eh, iyo. Pabilo Uda ka baliak ka Pakanbaru? Kalau indak ado halangan, 2 ari lai barangkali, Ti. Hah. Kok indak basuo awak isuak, basalamlah awak kini. Salamat jalan. Kok paneh bana ari, jan sampai lupo pulo kacang jo kulik, Da. Insya Allah, Ti. Sapaneh-panehnyo ari, indak ka lupo kacang tu di kulik tu. Antah kok urang nan ka mamisahkan. Sabab kacang tu ndak kacang padi doh, Ti. Lai dari ati tu, Da. Tuhan sajo nan ka tahu, Ti. Alah, Uda pulang dulu, yo. Bijo nan Uda tanam, alah den pupuak, alah den sirami, alah den paga, den alau kumbang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha. Waang. Dari ma ang, Din? Dari maliek ti nenek tadi pagi, Yah. Ka pulangnyo, ambo singgah di rumah Tek Indun. Rumah si Indun amak si Yati tu? Iyo, Yah. Ka pulang tadi, ambo lalu di muko rumahnyo. Dibaoknyo ambo singgah. Lah makan bagai ang? Alah, Yah. Ambo makan di rumah nenek tadi. Oh, lain nan ka den sabuik ka ang, Din. Apo, Yah? Duduaklah dulu. Baa, Yah? Oh, anu, Din. Kok nan alek adiak ang si Tini ka lah salasai namonyo ko. Nan karajo lai pulo salamat sajo. Jadi nan waang tuju pulang ko kan itu tu nyo. Iyo, Yah. Kini sabalun waang babaliak ka Pakanbaru, lai nan takana dek den, Din. Apo tu, Yah? Manganai diri waang. Mukasuik Ayah? Anu, Din, kok nan utang ka adiak waang kan lah salasai namonyo tu. Jadi, dek aden salaku ayah, utang ka anak padusi bacarikan junjuangan, utang ka anak laki-laki bacarikan rumah. Nan kini ko, dek karano waang lah patuik pulo pulang ka rumah, mako di kami sabalun waang pulang tempo ari, lah kami buek pulo rundiangan jo mamak waang bagai, dan lai sasuai timba baliak. Nan maraso waang ka dipulangkan ka bako ang, ka si Leni, kamanakan ayah. Jadi, ayah mintak ka waang supayo waang manarimo etongan tu. Baa mangko sarupo itu sajo, Yah? Lai ka mungkin tu? Kalau sadonyo urang lah sapakat, baa pulo ndak ka mungkin? Nan lah sapakat tu sia, Yah? Sadonyo, bia kaluarga di siko, bia kaluarga bako ang, lah sasuai sadonyo. Nan ka kawin sia, Yah? Waang nan ka dikawinkan. Kalau ambo nan ka dikawinkan, tantu harus parsatujuan ambo pulo, Yah. Indak namuah parsatujuan kaluarga sajo doh. Sabab nan ka marasokan paik manihnyo, sakik jo sanangnyo ambo, Yah. Jaleh dek den nyo, Din. Aden ko ka ayah waang. Sabalun etongan tu ka kami sabuik, lah kami pikiakan buruak baiaknyo, Din. Dek karano elok mangko etong tu kami masakkan. Manuruik pikiran kaluarga, mungkin elok, Yah. Tapi alun tantu elok manuruik pikiran ambo. Nan ka manjujuang baban tu ambo. Kaluarga hanyo manatiangkan sajo. Nan marasokan barek ringannyo ambo, Yah. Jadi, indak namuah ang manarimo etong ko? Indak katuju kamanakan den, ang? Indak namuah ang maikuik parentah den? Bukan soal indak namuah dan indak satuju, Yah. Ambo namuah maikuik parentah Ayah salaku ambo saurang anak, dan maikuik parentah mamak salaku saurang kamanakan. Salagi nan ka ambo ikuik tu masih dalam katantuan-katantuan nan balaku, Yah. Jadi, karajo kami ko lah di lua katantuan nampak, Yang? Apo salah kalau aden ko salaku ayah waang mancarikan jodoh untuak waang? Ayah mancarikan jodoh untuak ambo ndak salah, Yah. Tapi, dalam mancarikan jodoh ko, ado mampunyoi syarat-syarat, Yah. Apobilo syarat-syaratnyo tu lah cukuik, baru etongan tu bisa disabuik. Kalau caro ayah jo mamak mancarikan jodoh sarupo iko, di ambo ndak sasuai. Sabab manuruik agamo, urang nan ka jadi suami istri tu harus suko-manyukoi antaro laki-laki jo nan padusi. Dan lah ado kasanggupannyo kaduonyo untuak mambina rumah tanggo, baru urang tu bisa dijodohkan. Kini ko baa? Antaro ambo jo si Leni sajo alun tahu-manahu lai doh baraso ambo ka dijodohkan. Sadangkan ayah jo mamak lah mamutuihkan baraso kami ka dijadikan. Apokoh karajo sarupo iko ndak sio-sio, Yah? Alah, alun ka cadiak pulo ang dari den, Din. Aden saisuak ka kawin jo amak ang ko lai jaleh dek ang. Ai indak tahu-manahu bagai kami doh. Lah ka manjadi marapulai sajo den tahu. Tapi dek karano awak sabagai anak kamanakan lai patuah ka ayah jo ka mamak, sampai kini lah salapan urang pulo ang badunsanak. Tagak juo rumah tanggonyo. Dahulu jo kini indak namuah disamokan doh, Yah. Tangguang jawab ayah jo mamak dahulu jo kini tarhadap anak kamanakan lah balain. Dahulu sabalum anak kamanakan bakambang biak sarupo kini ko, ayah jo mamak tu masih bisa mambagi-bagikan sawah ladang harato pusakonyo kapado anak kamanakannyo untuak jaminan iduik. Bahkan satiok ari ka pakan, ayah jo mamak tu datang ka rumah anak kamanakannyo maantakan pitih untuak ka balanjo. Rumah tampek tingga masih bisa di rumah gadang. Kini ko indak. Karano anak kamanakan tu lah talampau banyak, sawah ladang harato pusako tu indak cukuik lai untuak dimakan basamo-samo. Tampek tingga pun lah indak tamuek lai di rumah gadang. Jadi, kalau urang kini ko ka babini, harus ditanyoi dulu kasanggupannyo. Kalau lah sanggup inyo iduik jo tulang salapan karek, lah sanggup manggungguang mambawok tabang bininyo, baru etongan tu bisa disabuik. Indak bisa. Kalau caro awak urang Minang ko, urang laki-laki tatap pulang ka rumah bini. Di sinan tingganyo, di sinan tatagak rumah tanggo. Kecuali kalau inyo lah sanggup mambuekkan rumah untuak anaknyo, baru inyo pindah ka rumah nan dibueknyo tu. Tapi kalau alun bisa mambuek rumah untuak anak, yo sarupo ayah ko sajo malah. Sajak bamulo ayah dijapuik urang sampai saat kini nangko, nan rumah tanggo ayah tatap di rumah iko, di rumah mintuo. Kalau pancarian awak di kampuang, dan kebetulan padusi awak tu lai indak banyak dunsanak, bisa tu. Tapi kalau pancarian awak di rantau urang, atau padusi awak ko kebetulan badunsanak padusi sampai anam atau tujuah urang, apokoh di sabuah rumah akan bisa didirikan anam atau tujuah buah rumah tanggo? Dan mungkinkoh akan bisa tentram dan aman, babarapo urang baipa babisan tingga di ciek atok rumah, nan hanyo tapisah antaro biliak nan ciek jo biliak nan lain sajo? Sadangkan tingkatan ekonominyo pasti babeda-beda, ya. Tapi si Leni tu kan indak urang banyak badunsanak doh. Inyo hanyo anak satu-satunyo, si upiak si buyuang dinyo. Bapaknyo kayo, haratonyo banyak, rumah gadang, sawahnyo laweh, urangnyo rancak, pandai mamakai. Bako kontan pulo dek waang. Apokoh masih kurang syarat juo ka mancarikan jodoh untuak ang? Bagi si Leni, mungkin lah cukuik syaratnyo, ya. Tapi bagi ambo alun, masih banyak syaratnyo nan kurang di ambo. Walaupun si Leni tu anak urang kayo, baharato banyak, basawah laweh, barumah gadang, apokoh ambo ka manumpang iduik ka inyo, ya? Ndak mungkin. Ambo ko laki-laki. Antah kok namuah ayah ambo manjadi padusi di rumah bini. Lai ka tacaliakkan dek ayah ambo diariak-ariak bini patang jo pagi. Apo lai antaro ambo jo si Leni tu lah basangkuik-sangkuik. Kok nyampang tajadi nan indak diingini, kasudahannyo barantakkan awak sadonyo. Sabananyo bagi ambo, kok dapek jan andaknyo banikah kawin ko jo awak nan lah basangkuik-sangkuik ko juo andaknyo. Alah, iyolah nan pesongnyo pana pulo waang ko. Dek urang itu nan bacari. Supayo nak labiah dakek hubuangan awak ko, batambah banyak sangkuiknyo, batambah kuat hubuangan tu. Kalau dikaji nan eloknyo iyo. Tapi kalau tibo di nan buruaknyo baa? Dek karano bacakak mamak jo mintuo, bacarai pulo anak jo kamanakan. Sadangkan anak kamanakan ko indak ado silang sangketo. Atau bapisah ambo jo si Leni nanti, ayah jo amak barantakkan pulo. Putuih ciek larak sadonyo. Bacarai urang karano di awak. Baarti awak lah mamutuihkan hubuangan silaturahim urang. Badoso gadang manuruik agamo, ya. Jadi kini ko waang ndak namuah manuruikkan parentah den? Indak namuah waang manarimo kamanakan den? Tasarah dek waang. Piliah satu antaro duo. Waang turuik parentah den atau indak? Kok waang lai manuruik, kawin jo si Leni. Kok waang indak namuah manuruik, aden turun dari rumah ko. Den tinggakan waang jo adiak-adiak ang. Tingga piliah. Ondeh paniang Raden ai mamikiakannyo. Manga disuruah denai mamakan, mamakan buah si malakamo. Ondeh, apo ka dayo badan den kini, payah batenggang denai jadinyo, ka kian antah kamari bedo. Ayah manyuruah den kawin juo, bapaso denai barumah tanggo pulang. Uda bako. Onde, denai nan alun lai kuaso. Kok dituruikkan badan sansaro, disolang adiak nan taniayo. Ayah manyuruah den kawin juo, bapaso denai barumah tanggo, pulang ka bako. Onde, denai nan alun lai kuaso. Kok dituruikkan badan sansaro, disolang adiak nan taniayo, ka makan buah simalakamo. Ka jadi kini juo waang barangkek, Din? Iyo, Mak. Beko ambo barangkek jo oto pukua 1. Kurici lah ambo bali. Lambek bana ambo babaliak, galeh di sinan batumpangkan sajo ka urang. Jadi, baa tu etongan jo ayah waang 2 ari nan lalu? Tapi lah ambo katokan ka Amak, alun ado kasanggupan ambo lai. Kok ambo palakukan bana kandak ayah tu, mungkin buruak akibatnyo. Cubo pikia dek Amak, si Leni tu urang biaso sanang. Kok tasio-sionyo di tangan ambo isuak, indak taturuikkan kandaknyo dek ambo, dek karano pancarian ambo alun mamadai lai. Tantu buruak kasudahannyo. Nyampang tumbuah silang sangketo, bapacah balah awak jadinyo. Jo adiak-adiak taniayo kasudahan. Sabananyo di ambo kok dapek, talapehkan andaknyo adiak ko agak baduo batigo dulu. Lah agak ringan baban awak ko nanti, baru di sinan ambo mamikiakan diri ambo. Sabab ayah lah bapanyakitan. Tanagonyo alah agak lamah. Kok nyampang singkek-singkek sajo pamintaan baliau nanti, sia nan ka mauruih adiak-adiak ko? Adiak masih banyak nan ketek-ketek baru, Mak. Kalau ambo lah barumah tanggo pulo, tantu lah sulik jadinyo tu, Mak. Itu sabananyo nan mambarekkan ambo, Mak. Tapi, ayah lah salah tarimo sajo. Kalau itu kan iyo. Tapi, ayah waang ko nan di inyo sajo nan lalu dinyo. Bialah, Mak. Badoa sajolah awak. Kok untuang takana juo bana di baliau. Bisa suruik pikirannyo tu. Tapi, kok nyampang basuo kato-katonyo tu, ka baa awak lai ko, Nak? Ka sia awak ka mangadu? Lai bana mamak waang, iduiknyo bacando itu pulonyo. Anaknyo rami pulo. Ka Tuhan awak mangadu. Yakinlah, Tuhan tu ndak sio-sio manjadikan awak ko doh. Kok nyampang iyo sasingkek itu pikiran ayah, sampai hati baliau maninggakan anak salapan urang nan masih ketek-ketek ko. Yo, apo boleh buat. Lah nasib di awak, ka baa juo. Kito tarimo dengan lillahi ta'ala. Disarahkan iduik mati awak kapado Allah. Antah, kalau lah baitu janyo waang, ka baa pulo. Indak dapek di den do tu. Tu, ayah waang pulang. Mangeceklah ka inyo baliak. Kok iyo ka barangkek kini juo waang, elok-elok mangatokannyo. Ha, lah bakameh-kameh. Jadi ka baliak kini juo waang? Iyo, Yah. Lambek bana ambo baliak, lamo amek Galeh tingga. Galeh bapataruahkan sajo ka kawan di sinan. Oh, Pak Nantun. Iyo, Yah. Sabanta lai ambo barangkek. Kurici lah ambo bali. Adiak-adiak tadi ka ma, Mak? Si Dewi jo si Dayat lai. Tu nyo bamain. Nan bi pai sikola, alah lah ambo katokan tadi, baraso ambo ka barangkek. Dewi, Dayat. Yo, Da. Uda ka pai kini yo, Da? Iyo. Uda ka pai lai yo. Dewi, rajin-rajin sikola yo. Sumbayang jo mangaji, jan tingga-tingga. Jadi, Da, jan lamo-lamo pai yo, Da. Indak. Dayat, jan nakal-nakal yo. Bamain ndak buliah jauah-jauah. Tolong-tolong amak bakarajo yo, di. Jadi, Da, tapi lakeh pulang yo, Da. Jadi. Ah, ko pitih untuak balanjo. Baduo yo. Onde, pitih Dayat banyak, Dayat masuakkan kaca yo, Da. Kalau lah banyak, untuak mambali oto. Tarimo kasih yo, Da. Dek Dewi untuak mambali buku, Da. Tarimo kasih yo, Da. Iyo. Ah, tu oto lah tibo. Ambo pai lah, Yah. Mak, ambo pai, Mak. Jadi, elok-elok di nagari urang yo, Nak. Usah bagadang-gadang ati sajo, karano adiak waang ketek-ketek. Insya Allah, Mak. Tolong ambo jo doa. Dewi, Dayat, Uda pai yo. Jadi, jan lamo-lamo pai yo, Da. Dari Sungayang ka Pakanbaru Selatan, jalan babelok bapandakian. Bawa nan iko, barulah nan iko. Gadang almarhum, gadang almarhum. Lah banyak bana nan barasaikan. Malang nasib. sungai yang tapakan baru sayang, jalan babelok bapandakian. Barulah nan iko, barulah nan iko, gadang ang baru, gadang ang baru anak. Lah banyak bana nan barasaikan. Malangnyo nasib anak, banyak bana nan barasaikan. Balari-lari bukannyo kijang anak, bareh tasirah di tapi lasuak. Den ayo nan banyanyi, den ayo banyanyi, bukannyo girang, bukannyo girang anak. Mandeh takana nasib nan kanduang. Bukannyo girang anak, mandeh takana nasib nan kanduang. Ana. Apo, Tuan? Kamarilah. Lain nan ka den sabuik. Apo tu, Tuan? Baa dek ko Tuan Sudin? Nampak-nampaknyo anak tu dak namuah mandangakan kato den doh. Alun tantu rabah tagaknyo lai inyo lah bajalan sajo. Lah saminggu pulo nyo bajalan, ha indak pulo ado kaba-kabanyo. Kini baa dek kau? Tapi lah dikatokannyo, inyo alun sanggup lai. Alasannyo sajo tu nyo, nan sabananyo inyo sagan ka manarimo kamanakan den. Baarti inyo ndak maragoi den, den kaluarga den lai. Justru inyo dek maragokan Tuan lah tu, mangko inyo alun namuah manarimo. Inyo takuik, kalau dek karano inyo tu nanti rusak hubungannyo jo bakonyo. Kalau inyo takuik ka ratak, saharusnyo ditarimonyo etongan tu, supayo hubungan tu nak batambah kuat. Kalau tadinyo patalian tu baru salampi, kini batambah salampi lai. Kan batambah tagok nyo tu. Iyo, kalau tali panambah tu lai kuaik. Tapi, kalau tali panambah tu lai lapuak, sadangkan nan ditahannyo batambah barek, kan bisa putuih tali tu kasudahannyo. Di si Udin, itu bana nan ditakuikkannyo. Dek maarokkan labo, bisa-bisa pokok nan ka abih beko. Kok disio-siokan anak urang tantu iyo. Indak bako, indak sia, ka samo sajo tu nyo. Kan dek itulah, Tuan. Dek inyo takuik ka tasio-sio tu, sabab usahonyo alun kuaik lai. Kok manggalehnyo di kaki limo baru, nyampang indak tacukupi kandak bininyo tu dinyo bisuak, tantu buruak kasudahannyo. Sabab kini ko urang manilai manusia ko lah jauah pitih, Tuan. Ai, indak ciek juo dek kau tu doh, mancari-cari jalan ka maelaknyo tu. Kok iyo lai sarupo itu pandiriannyo, manga jo si Ati anak si Tua tu mangko lai nyalang ciek matonyo. Pokoknyo kini ko karano si Udin ndak namuah mandanga kato den, nan aden tatap pado pandirian den. Aden turun dari rumah ko. Bia nak diuruinyo adiak-adiaknyo tu, aden ka pai. Usah sarupo itu, Tuan. Baa pulo mangko karano si Udin adiaknyo pulo nan ka taniayo. Indak ibo Tuan anak ketek-ketek ka batinggakan. Bia nak rasokannyo, inyo kan lah cadiak, indak paralu bagai den inyo lai doh. Apo yo gunonyo den di siko? Usah, Tuan. Usah. Usah ditinggakan kami, Tuan. Indak bisa. Pokoknyo den ka pai. Awaslah kau. Jan pasagayuik iyo. Lapehkan. Den pasipak-sipakkan beko. Awas kau, den pai. Indak, Tuan. Indak. Den indak buliah pai. Jan ditinggakan kami. Onde nak. Ayah kau, nak. Awak ka ditinggakannyo, nak. Mak. Mak, Mak. Tuan ndak buliah pai. Nak ibo Tuan ka anak ketek-ketek ko. Ayah. Usah, Ayah. Jan ditinggakan kami, Yah. Tuan, jan ditinggakan kami, Tuan. Oi, babakaknyo. Apo nan kalian tangikan? Asak lah den pai. Ayah, jan ditinggakan kami, Tuan. Turuikkan dek kalian uda kalian tu ka baru. Indak bisa, pokoknyo den pai. Aden ka mambaokan caro den. Baokan pulo caro kalian. Lapehkan. Lapehkan jangan dah. Pado den sasau kasadonyo ko. Oi, galera. Sampai hati ayah ka kami. Pai tak pulang lai. Dangalah, oi ayah kanduang, rato tangih kami nan tingga. Dangalah, oi ayah kanduang, rato tangih kami nan tingga. Iyo malang nasibnyo untuang, sadang kami indak baayah. Iyo malang nasibnyo untuang, sadang kami indak baayah. Dangalah, oh ayah kanduang, rato tangih kami nan Banalah, oi ayah kanduang, ratok tangih kami nan tingga. Iyo malang nasibnyo untuang, sabab kami indak baayah. Iyo malang nasibnyo untuang, sabab kami indak baayah. Dangalah, oh ayah kanduang, ratok tangih kami nan tingga. Iyo malang nasibnyo untuang, salapan kami indak baayah. Manga kami ayah tinggakan, ka uda ayah nan berang. Manga kami ayah tinggakan, payah mande batingga surang. Salapan anak ka digadangkan, payah mande batingga surang. Salapan anak ka digadangkan. Dangalah, oi ayah kanduang, ratok tangih kami nan tingga. Dangalah, oi ayah kanduang, ratok tangih kami nan tingga. Iyo malang nasibnyo untuang, salapan kami indak baayah. Iyo malang nasibnyo untuang, salapan kami indak baayah. Kak? Kak? Ni, tu ayah pulang ni. Hah? Ma ayah? Mamak. Indak ayah doh. Niniak mamak. Jadi? Oh, mamak. Kecek Dayat ko ayah tadi. Mak, ayah Dayat ka mamak. Baa ayah indak pulang-pulang? Ayah Dayat pai ka Padang. Bisuak pulang tu nyo. Iyo, Mak. Barisuak ayah pulang. Onde, barisuak ayah pulang. Amak kama, Dewi? Ado di balakang sadang mambalah kayu. Duduaklah dulu, Mak. Nak Dewi imbau Amak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni, ni, kecek Mamak. Kecek Mamak, barisuak ayah pulang. Pasti dibalikannyo Dayat baju baru. Ado Mamak. Lah lamo, Mak? Baru. Dari ma kau? Dari rumah nenek. Pai mananyokan ayah. Baa kecek nenek kau? Ayah lah pai, kato nenek. Bangih-bangih nenek ka awak, Mak. Eh, waang Kudun. Lah lamo naiak? Baru, baru ka naiak. Mak, Mak, Ayah. Dayat. Apo ni? Kamarilah, Uni ado kue. Dayat mintak ni. Marilah ka balakang. Baa kabanyo tuan waang? Lai tadanga-danga? Lai. Kabanyo inyo lah bajalan. Indak di kampuang ko nyo lai. Jadi, baa caronyo lai tu? Ka bapangakan kami ko lai. Mano ari ka puaso, padi lah abih ka paralek patang ko. Itulah mangko ambo kamari kini ko, Kak. Baalah caronyo nan ka elok ko, ah? Antahlah, Ndak dapek aka di den kalau sarupo tu, tu doh. Ka bapangakan caronyo. Caro iko lah tidak nan ka dielokkan. Suruahlah si Mar mambuek surek ka si Udin, tarangkan ka inyo kasadonyo, kok baa katonyo nanti, kito nantikan malah kabanyo. Nan ka si Tini, indak usah diagiah tahu dulu. Sagan awak ka urang sumando, inyo baru-baru. Kok pusiang pulo si Udin mamikiakannyo beko. Taganggu pikirannyo manggaleh. Habis, baa mustinyo? Ka sia awak ka mangadu lai? Kalau nan ambo kan nampak pulo nan kakak. Paling bisa dek ambo manolong jo bicaro pulonyo. Nan ka manolong jo nan lain, antah, ndak dapek dek ambo manyabuiknyo tu. Mamikiakan anak kakak nan di baruah sajo, iyo bana antah. Labiah-labiah nan basikolah tu. Saketek pitih, saketek pitih. Antah ka baa jonyo awak. Lah baitu katantuannyo dari Tuhan. Jadi, dibuek juo surek ka si Udin dulu. Iyo, cubolah agiah kaba ka inyo dulu. Mano tahu dapek jalan inyo. Antah dibaonyo bagai kakak kian sajo. Indak ka mungkin sajo doh tu. Dima pulo ka tauruih dinyo sabanyak ko. Badannyo surang sajo lah lapeh dinyo, lah mujua tu. Indak tantu, Kak. Tuhan Allah ko kan kayo. Janyo awak nan indak bisa. Kalau Tuhan takdirkan, bisa sajo. Mano tahu nan disangko bala dek awak ko mambaok nikmat akhirnyo. Indak buliah awak putuih aso tu. Nan mahiduiki dan mamatikan awak, Tuhan. Indak Tuan Sumando Galang tu. Tapi lah dikatokan Tuhan dalam Al-Quran di surat Yunus ayat 56 nan babunyi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huwa yuhyi wa yumit, wa ilaihi turja'un." Sadaqallahul azim. Nan artinyo, hanyo Allah lah nan mahiduik dan mamatikan awak, dan ka Inyo-lah awak ka babaliak. Kan jaleh tu di kakak, bahaso indak Tuan Sampono Galang doh nan mahiduik dan mamatikan awak. Kalau baitu janyo Kudun, jadi malah. Beko ambo suruah babuek surek ka si Mar. Bueklah. Kirimkan barisuak sakali. Alah. Ha, caro itulah dulu deh. Ambo pulang dulu. Oh, iyo. Iko ka untuak balanjo ka pakan isuak. Eh, batua banyak bana ko. Ka untuak di baruah lai ado. Indak ka pakan pulo amak si Gadih bisuak? Lai, lai. Tadi ambo lai basaki saketek. Dek Tuhan Allah ko, rasaki ko indak bitu pulo doh, Kak. Biasonyo ari Minggu ko agak tigo trip nyo muatan dari Sumani, nak. Kadang-kadang indak pulo panuah. Tadi dapek limo trip, panuah taruih pulang baliak. Ah, kan tandonyo ado rasaki kamanakan ambo tu. Alah, ambo pulang dulu deh. Jadi, tarimo kasih. Bakirim salam untuak amak si Gadih. Jadi. Lah jauah uleh malato, jadi indak manjadi. Pos. Pos. Surat buat siapa, Pak? Untuk saudara Nurdin. Oh, iya. Sayang namanya Nurdin, Pak. Terima kasih, Pak. Iya. Permisi ya. Mari. Dari Adinda Marni. Dari si Mar ko mah. Sungayang, 20 Sa'ban 1403 Hijriah. Menemui Uda Nurdin di Pakanbaru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uda Nurdin yang kami hormati, diiring dengan doa kami dari kampung, semoga Uda menerima surat kami ini ada dalam keadaan sehat walafiat saja hendaknya. Amin, ya Rabbal Alamin. Begitu pula kami di kampung, sewaktu menulis surat ini, alhamdulillah, berkat doa Uda, kami juga ada dalam keadaan sehat-sehat pula. Uda Nurdin yang kami cintai, sebelum Uda meneruskan membaca isi surat ini, kami ingatkan agar Uda janganlah hendaknya kaget dan gusar mendengar berita yang kami sampaikan ini. Sebenarnya, kami belum akan memberi kabar ini sama Uda, karena Uda baru saja beberapa hari datang dari kampung. Tapi, berhubung tidak ada lagi jalan lain bagi kami, maka terpaksa juga kami mengkabarkannya sama Uda. Semoga Uda membaca berita ini dapat menerimanya dengan hati yang tabah dan dada yang lapang. Walaupun Murni sendiri tidak bisa membendung linangan air mata waktu menulis surat ini. Namun, sekali lagi Marni ingatkan, agar Uda dapat menerimanya dengan jiwa yang besar. Uda yang kami hormati, sebagaimana yang kita ketahui, yang mana kita selaku manusia tidak dapat menentukan apa yang akan terjadi sesudah sekarang. Karena semua itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun yang terjadi pada diri kita pada saat sekarang ini, yang mana seminggu setelah keberangkatan Uda ke sini, ayah kita pergi pula dari rumah meninggalkan kita semua. Sampai saat ini, beliau tidak pulang-pulang. Kepergiannya itu akibat dari Uda tidak mau menuruti kemauan dia untuk menjodohkan Uda dengan keponakannya si Leni. Pada saat ayah mau meninggalkan rumah itu, kami adik-beradik beserta Mak telah mencoba untuk menghalanginya dengan menangis dan meratapi haribaannya sambil memegang kakinya. Namun, ayah tidak lagi mempedulikannya. Dengan marahnya, beliau tetap juga pergi meninggalkan kami yang sedang bertangis-tangisan. Kejadian ini terjadi sudah 3 hari yang lalu. Bahkan, sampai sekarang, beliau tidak pulang-pulang. Konon kabarnya, menurut keterangan dari Mamanda Sutan Mangkudun, sekarang ayah itu sudah tidak ada lagi di kampung. Itulah sebabnya terpaksa kami memberi kabar kepada Uda. Atas anjuran Mamak Sutan Mangkudun. Guna untuk minta pendapat Uda, bagaimana caranya untuk kelangsungan hidup kita ini? Apalah daya kami adik-beradik beserta Mak dalam menghadapi kenyataan ini. Kita orang tak punya. Kepada siapa kami harus mengadu? Mengadu kepada Mamak. Mamak pun hidupnya susah. Anaknya pun banyak. Hanya Udalah satu-satunya tumpuan harapan kami. Semoga Uda dapat mengatasinya semua ini. Mudah-mudahan Allah memberi petunjuk kepada kita. Amin. Demikianlah kabar dari kami. Semoga Uda dapat memakluminya. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah sujud Adinda Marni. Ya Allah. Sampai hati ayah maninggakan anak-anak. Kuatkanlah iman kami, ya Allah. Agiahlah patunjuak kapado kami. Demi keselamatan kami, ya Allah. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Ya Allah. Hah? Iyo. Iyo, si Udin pulang. Iyo. Ondeh, Din. Ka bapangakan awak lai ko, Nak. Ayah waang, Nak. Ondeh, Din. Saba, Mak. Usah manangih sakali. Jan manangih, Mak. Amak, jan manangih juo lah, Mak. Mato Amak lah bangkak tu. Gilo manangih sajo tiok hari. Mak, jan manangih, Mak. Amak, Da. Jan manangih, Mak. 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 Mak, Mak, ko, Da. Ni, Mak, Ni. Da, Amak, Da, Amak. Mamak. Naiaklah, Mak. Jadi, baa janyo amak ang? Lai indak baa lai? Alhamdulillah. Sajak mamak tinggakan malam, lai indak baa. Dek talampau panik bapikia. Iyo, barangkali, Mak. Oh iyo. Baa manuruik pikiran waang untuak salanjuiknyo? Alah ado rancana? Mukasuik ambo, Mak, kalau lai sasuai jo mamak, mungkin amak jo adiak-adiak ka ambo bao sadonyo dulu ka Pakanbaru. Kabatulan 2 ari sabalun ambo manarimo surek kapatang tu, ambo manarimo julo-julo 100.000. Untuanglah pitih tu alun tabalikan ka galeh di ambo lai. Jadi, ambo ka pulang kapatang ko, ambo ambiaklah pitih tu ka panyiewo rumah. Lai pulo ado kawan manolong manambahnyo. Dapeklah mangontrak rumah ketek satahun 150.000. Jadi, ka pindah bana ka kian sadonyo? Rencana ambo iyo, Mak. Dicubo dulu agak satahun ko. Kalau sakironyo dicari jalan nan lain, baa? Mukasuik mamak? Iyo, eh. Kok mangalah awak untuak manang? Dipalakukan kandak ayah. Baitu mukasuik mamak? Iyo. Ambo raso caro sarupo itu bukan mangalah untuak manang. Mungkin mangalah untuak mati. Cubo pikia dek mamak. Sadangkan kini sajo, baru ambo mailak di nan alun tajadi, lah sarupo iko jadi. Apo lagi kalau tumbuah silang sangketo wakatu ambo lah barumah tanggo jo si Leni tu nanti. Kan bisa mamak bayangkan tu nyo, ka baalah akibatnyo. Kalau nasi lah jadi bubua, lah sulik, Mak. Elok baru awak manyasa sabalun tajadi, daripado manyasa kamudian. Kalau dipikia kian tantu iyo, tapi awak kan indak mancari nan buruak doh. Justru dek nak maindakan nan buruak tu lah, Mak, mangko ambo alun bisa mampalakukan kandak ayah tu. Sabab kasanggupan ambo untuak maatasi hal-hal nan ka tajadi, nan bisa ambo bayangkan kini ko, alun ado. Kalau ambo pasokan juo, mungkin sajo bisa. Tapi, awak harus ingek, satiok karajo nan dipasokan mangarajokannyo, kasudahannyo pasti buruak. Indak. Mukasuik den mangalah waang demi untuak kasalamatan anak dan adiak-adiak ang. Sabab adiak-adiak waang banyak, masih ketek-ketek pulo lai. Untuak manyalamatkan kini sajo mungkin bisa. Tapi untuak sataruihnyo, wallahu alam. Sabab indak ka mungkin untuak salamonyo ambo bisa mananai minyak panuah tu supayo jan talenggang. Mamak sajo mungkin indak ka sampai hati maliekkan ambo iduik barumah tanggo dangan bakorban parasaan taruih, demi manjago jan sampai tajadi bapacah balah. Apo lagi bagi diri ambo sandiri. Iyo baraso indak ka tatangguangkan. Sangaik ambo sayangkan, ayah kurang mangarati jo niaik baiak ambo ko, sainggo sampai hati inyo manyuruah ambo mamakan buah simalakamo sarupo iko ko. Iyo, aden mangarati mukasuik ang tu, tapi lai ka tapikua dek ang baban nan sabarek ko. Sabab di den manolong kalian jo caro aka sajo pulo nyo nan ka bisa. Nan ka manolong jo pitih, indak. Iduik mamak kan lah jaleh, lah samo jaleh pulo dek ang. Adiak waang di baruah banyak pulo. Bialah, Mak. Indak usah mamak basusah pikiran pulo. Nan ka manyalamatkan bukannyo ambo, Mak, tapi Tuhan. Yakinlah, Mak, baraso Tuhan tu salalu mambarikan kasalamatan kapado umat. Tuhan indak pernah doh mancilakokan manusia, kalau bukan manusia tu sandiri nan mancilakokan dirinyo sandiri. Disarahkan iduik mati awak kapado Allah, Mak. Hanyo bagi ambo, Mak, sasuai jo hadis Rasulullah nan pernah ambo danga dari guru, nan mano aratinyo, anak laki-laki nan tatuo dalam badunsanak, kawajibannyo samo jo ayahnyo tarhadap dunsanak-dunsanaknyo. Jadi, karano ayah malapehkan kawajibannyo tarhadap kami, mako harus ambolah salaku anak laki-laki nan tatuo nan musti mamikua baban dan tangguang jawab ko. Insya Allah, ka ambo usahokan sakuat dayo upayo ambo. Jadilah, kalau lai sakuat tu bana paratian waang, mamak juo nan samestinyo harus batangguang jawab pulo kapado kalian, mangucapkan banyak-banyak tarimo kasih. Mamak hanyo bisa cuma manolong kalian jo doa sajo. Mudah-mudahan salamat sajo awak sadonyo. Mamak lapehlah kalian jo ati nan suci, muko nan janiah, dan Allah akan salalu mambarikan rahmat kapado kito sadonyo. Amin. Tarimo kasih, Mak. Tolong sajolah di mamak jo doa. Doa tu lah labiah daripado sagalo-galonyo tu, Mak. Jadi, kalau salasai surek-surek pindah sakolah adiak-adiak sahari ko, mungkin barisuak pagi kami barangkek. Sabab ari ka puaso. Kok untuang dapek rasaki di bulan puaso ko. Jadi, bialah di ma kalian ka barangkek bisuak, mamak kamari malah malapeh jo mintuo ang bagai. Alah, mamak pulang dulu, yo. Jadi, Mak. Kirim salam untuak mintuo jo adiak-adiak, yo, Mak. Kok ndak talakik dek ambo ka sinan isuak. Insya Allah. Bawoklah nasi tu. Apo juo nan bapikiakan lai? Awak kan lah sampai ko. Pasanang sajolah ati Amak. Di jalan tadi Amak indak pulo makan. Kok sakik pulo Amak beko? Ndeh, Din. Indak talulua nasi di Amak doh, Nak. Alun patuik lai Amak manyusahkan waang sarupo iko lai doh, Nak. Alun patuik baban waang nan waang pikua lai ko doh. Eh, eh, Amak. Manga Amak bapikia sarupo itu? Ambo ko kan anak Amak. Sia lai nan ka mauruih Amak kalau indak anak? Iyo, tapi alun pado tampatnyo, Nak. Iko baru gadangnyo waang. Lah banyak bana nan waang tangguangkan. Baa pulo indak ka pado tampatnyo? Iko kan kawajiban ambo nan harus ambo jalankan. Badoso ambo, Mak, kalau ambo indak batangguang jawab tarhadap Amak dan adiak-adiak. Bana tu, Mak. Pokoknyo, anak kalau lah gadang, harus manyanangkan urang tuo. Itu iyo, Nak. Tapi, antahlah, indak dapek di Amak manyabuiknyo doh. Iyo kan, Da. Aturannyo kan ayah nan musti. Kalau ayah ado, iyo. Kalau ayah indak ado, baa? Tapi, kan payah Uda surang, Da. Awak banyak nan kanakan, salapan urang, nan mancari Uda surangnyo. Dewi, nan ka maagiah makan tu indak Uda doh. Uda cuma mausahokan, nan maagiah rasaki tu Tuhan. Bialah Uda surang bana nan mancari, tapi nan ka dimakan tu kan rasaki awak basamo. Awak musti ingek, baraso rasaki nan diagiah Tuhan kapado seseorang, alun tantu lai rasaki tu untuak urang nan mausahokan tu sajo. Sabab kalau urang nan mandapekkan rasaki tu lah baranak bini, itu tamasuak nan didapeknyo tu rasaki anak bininyo. Bahkan mungkin tamasuak di sinan rasaki urang lain. Umpamonyo rasaki sanak familinyo, rasaki tetangganyo, kawan-kawannyo, dan nan labiah jaleh, kalau rasaki tu lai labiah dari kabutuhan awak, tantu ado tamasuak di dalamnyo rasaki nan awak dapek tu rasaki anak yatim dan rasaki fakir miskin. Itulah sababnyo di dalam Quran, Tuhan manyuruah awak maagiah makan anak yatim dan fakir miskin, apobilo awak lai ado kalabiahan. Itulah mangkonyo awak indak buliah doh maanggap apo nan didapek awak tu lah rasaki awak sadonyo. Sadangkan harato nan ado di awak, bahkan pitih nan lah ado di dalam saku awak pun alun tantu rasaki awak lai. Mungkin sajo pitih tu rasaki tukang copet. Jadi nan rasaki awak, cuma nan alah tamakan dan alah tapakai. Sabab sagalo sasuatu nan ado di bumi jo di langik ko adolah kapunyoan Tuhan, nan dipicayokannyo kapado sagalo makhluk nan ado di alam nangko. Dan pado saatnyo nanti, sagalonyo tu akan babaliak kapado Allah, tamasuak diri awak ko sandiri. Iyo, Da. Tapi kalau awak banyak, nan bausaho Uda surang sajo, kan susah juo, Da. Iyo kalau Uda lai sehat sajo. Kalau Uda sakik? Ah, itulah. Mangkonyo di Imar, Yuli, Wati, Ros, Dewi, jo Dayat, satiok sudah sumbayang, badoa ka Tuhan. Mudah-mudahan Uda sehat-sehat sajo dan dimurahkannyo rasaki awak. Indak namuah jo doa sajo doh, Da. Kami harus satap pulo bausaho. Bialah bisuak awak buek kue. Awak jajokan basamo-samo, yo ndak, Ni? Iyo, baitulah, Din. Nan Amak, bialah Amak ambiak pulo cucian urang. Kan bisa juo nak ka panambah-nambah balanjo. Ndak. Nan Amak manunggu rumah sajo baduo jo Dayat. Bialah kami sajo baranam nan mancari. Amak sanang-sanang sajolah di rumah. Indak, Ni. Dayat indak namuah sanang-sanang sajo. Dayat ka manggaleh pulo, mancari pitih untuak mambali baju baru Amak. Dayat, Dayat. Dayat kan masih ketek. Anak ketek alun buliah mancari pitih lai. Dayat kan alun sikola lai. Kalau lah gadang nanti sarupo Uda ko, baru buliah. Dek alun sakolah tu, Da, daripado bamain-main sajo, elok manolong-nolong Uda di pasa. Indak. Nan kiniko, bialah Uda sajo mancari dulu. Imar, Yuli, Wati, Ros jo Dewi sakolah. Dayat di rumah sajo mangawani amak, yo. Imar bialah baranti sajo sikolah, Da. Kalau sikolah sadonyo, kan gadang biayonyo, Da. Bialah Imar sajo nan manggaleh kue, adiak-adiak taruih sajo sikolah. Iyo, Da. Yuli, bialah baranti pulo sikolah. Sikolah adiak-adiak sajolah taruihkan. Eh, Uni. Maso iyo baranti sikolah? Rugi, Ni. Sikolah iyo, manggaleh iyo pulo. Mano tahu kalau sikolah awak sampai nanti bisa awak manjadi urang. Dan lagi bulan puaso awak kan indak sikolah. Nanti sudah bulan puaso, baganti-ganti malah awak manggaleh. Nan sikolah pagi, manggalehnyo sanjo. Nan sikolah sanjo, manggalehnyo pagi. Itu baru hebat. Iyo, Ni, kalau indak sikolah, rugi. Indak bisa awak jadi insinyur. Ya Allah, sampaikanlah cito-cito anak ambo ko, ya Allah. Kok untuang barubah nasib tibo di inyo nanti. Sampai hati bana ayahnyo mampabuek anaknyo sarupo iko. Iyo, Mak, yo. Dewi jadi banci maliek ayah. Kok indak dek ayah, indak ka sarupo iko awak doh. Nan ka dikutuak-i Tuhan lah ayah tu. Eh, Dewi. Indak buliah mangecek sarupo itu doh. Bialah ka baa bana ayah tu, nan inyo ka tatap ayah awak juo. Dunia akhirat inyo ayah awak. Doakan sajolah, kok untuang ditunjuak inyo dek Tuhan. Babaliak juo pikirannyo ka nan bana. Iyo, kalau ayah indak maninggakan awak, kan indak ka sarupo iko awak doh. Itu nan namonyo nasib, Dewi. Kan Tuhan nan mantakdirkan awak sarupo iko. Awak harus manarimonyo dengan rela hati. Walaupun takdir nan awak tarimo kiniko dicaliak sacaro lahianyo marupokan suatu cobaan atau siksaan tarhadap awak. Namun, alun tantu nan awak anggap siksaan ko akan mambawa awak kapado kahancuran, Dewi. Mungkin sajo di baliak cobaan ko ado mambawa suatu kabaiakan tarhadap awak basamo. Umpamonyo, dengan kapindahan awak ka Pakanbaru ko, mungkin sajo akan tabuka suatu jalan nan bisa marubah kahidupan awak dari susah kapado nan agak elok. Eh, lah jam 10. Lah malam ari kini. Alah, alah jadi itu dulu. Sumbayanglah awak lai. Ah, sudah itu istirahatlah. Nanti pulo awak atur baa nan ka elok. Nan kini ko bialah Uda surang sajo nan mancari. Adi Amak, kok iyo lai sayang Amak ka kami, tanangkan sajolah pikiran Amak, supayo ambo dalam bausawo bisa pulo tanang. Nan paralu, asa awak ko lai basamo, lai turuik mampaturuikkan, insya Allah, indak ka baa-baa doh. Alah, Mak. Jadi, kalau sarupo itu kato waang, Amak tingga manuruik sajonyo. Lah, mailah sumbayang awak lai. Buliah lalok. Jadi, mailah. Usah dikana juo, apo nan alah tajadi, akuilah si ayah mato, ndak usah amak manangih, bialah ayah tak ado, Tuhan kan lai manjago, sarahkan pado Nan Kuaso, jan takuik. sasali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausaho, putusan pado Ilahi, usahlah kito sasali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausaho, putusan pado Ilahi, kapado nan kuaso, kito sarahkan diri. Usahlah dikana juo, apo nan alah tajadi, akuilah si ayah mako, ndak usah amak manangih. Bialah ayah tak ado, Tuhan kan lai manjago. Sarahkan pado nan kuaso, jan takuik iduik ka mati. Usahlah kito sasali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausaho, putusan pado Ilahi. Usahlah kito sasali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausaho, putusan pado Ilahi, kapado nan kuaso, kito sarahkan diri. Usahlah dikana juo, apo nan alah tajadi, akuilah si ayah mako, ndak usah amak manangih. Bialah ayah tak ado, Tuhan kan lai manjago. Sarahkan pado nan kuaso, jan takuik iduik ka mati. Angku-angku, mamak-mamak, dunsanak dan adiak-adiak kami, pencinto, penggemar dan simpatisan grup Teater Rumah Gadang Lapang Tigo, di mano sajo barado. Sampai di siko, mako salasai pulolah partamuan kito dengan grup Teater Rumah Gadang Lapang Tigo basamo biduan idaman kito pado saat kini, Yan Junaid dan Teti, dalam manyampaikan sabuah drama dalam lagu nan bajudul Buah Simalakamo, dengan pelaku-pelakunyo, Afrizal Ces sabagai Sutan Sampono Garang, Elviati sabagai Hayati, Muslim Caniago sabagai Sutan Makudung, Suwarna Anglius sabagai Mariana, Nel Basir sabagai Marni, Fitriani sabagai Yulidar, Enride tukang pos. Indak katinggalan pulo si Ketek Lado Kutu, Dewi Ningsih Kesumah sabagai Dewi. Dan disemarakkan pulo dek si Ketek Renceh, John Saputra sabagai Hidayat. Sadangkan ambo sandiri, Yus Pilihan, sabagai Nurdi. Jadi, nan kini ko balapeh arak kito dahulu, sambia mananti volume nan barikuiknyo dari grup Teater Rumah Gadang 83, yaitu serial katigo Manantang Badai, nan bajudul Takayua Biduak Ilia. Sabalun kito bapisah, kami dari grup Teater Rumah Gadang 83 mangucapkan banyak-banyak tarimo kasih kapado panggemar-panggemar kami nan alah manyampaikan saran-saran dan kritikan-kritikan kapado kami, baiak nan sacaro lisan maupun nan malalui surek. Baitu pulo untuak maso-maso nan mandatang, kami salalu manantikan taguah sapo dan tunjuak ajaran dari panggemar-panggemar kami, guno untuak kabaikan kito basamo. Buliah malalui surek, dan buliah pulo datang lansuang ka pondok kami di Kebun Melati, RT 00 15, RW 08, nomor 2, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Pintu pondok kami salalu tabuka. Tarimo kasih. Akhir kato, tarimolah salam dari kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapisah kito untuak basuo. Parmisi. Denai nan alun lai kuaso. Kok dituruikkan badan sansaro, disolang adiak nan taniayo, ka makan buah si malakamo. Taniayo bialah, mungkin lah nasib yo diri den nangko. Ditangguang malang, ditangguang malang, yo akibatnyo. Ka denai makan, denai takuik tasio-sio. Indak dimakan, salapan kami ka taniayo. Iyolah, mungkin lah nasib yo diri den nangko. Ditangguang malang, ditangguang malang, yo akibatnyo. Mak, tu ado oto. Mungkin ayah pulang, Mak. Eh, indak. Uda, Mak. Uda Udin pulang. Hah? Iyo. Iyo, si Udin pulang. Iyo. Ondeh, Din. Ka bapangakan awak lai ko, Nak. Ai, awak angok. Ondeh, Din. Saba, Mak. Indak usah manangih lai. Mak, jan manangih, Mak. Amak, jan manangih juo lah, Mak. Mato Amak lah bangkak tu. Gilo manangih sajo tiok hari. Mak, jan manangih, Mak. Amak, Da. Mak, jan manangih, Mak. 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 Mak, Amak ko, Da. Ni, Bang, bawa ni. Uda. bilo manangih. Bana untuang sajak ayah pai bajalan. Kasian nasib, kasian nasib ka diaduan. Siang malam, siang malam kami manangih. Takana ayah, takana ayah, nan lah tiado. Kasih sayang dari ayah kami nantikan. Tapi dek ayah, kini kami ayah tinggalkan. Tapi dek ayah, kini kami ayah tinggalkan. Mamak. Naiaklah, Mak. Jadi, baa janyo amak ang? Lai indak baa lai? Alhamdulillah. Sajak mamak tinggakan malam, lai indak baa. Dek talampau panik bapikia. Iyo, barangkali, Mak. Oh iyo. Baa manuruik pikiran waang untuak salanjuiknyo? Alah ado rancana? Mukasuik ambo, Mak, kalau lai sasuai jo mamak, mungkin amak jo adiak-adiak ka ambo bao sadonyo dulu ka Pakanbaru. Kabatulan duo ari sabalun ambo manarimo surek kapatang tu, ambo manarimo julo-julo 100.000. Untuanglah pitih tu alun tabalikan ka galeh di ambo lai. Jadi, ambo ka pulang kapatang ko, ambo ambiaklah pitih tu ka panyiewo rumah. Lai pulo ado kawan manolong manambahnyo. Dapeklah mangontrak rumah ketek satahun 150.000. Jadi, ka pindah bana ka kian sadonyo? Rencana ambo iyo, Mak. Dicubo dulu agak satahun ko. Kalau sakironyo dicari jalan nan lain, baa? Mukasuik mamak? Iyo, kok mangalah awak untuak manang? Dipalakukan kandak ayah, baitu mukasuik mamak? Iyo. Ambo raso caro sarupo itu bukan mangalah untuak manang. Mungkin mangalah untuak mati. Cubo pikia dek mamak. Sadangkan kini sajo, baru ambo mailak di nan alun tajadi, lah sarupo iko jadi. Apo lagi kalau tumbuah silang sangketo wakatu ambo lah barumah tanggo jo si Leni tu nanti. Kan bisa mamak bayangkan tu nyo, ka baalah akibatnyo. Kalau nasi lah jadi bubua, lah sulik. Elok baru awak manyasa sabalun tajadi, daripado manyasa kamudian. Kalau dipikia kian tantu iyo. Tapi awak kan indak mancari nan buruak doh. Justru dek nak maindakan nan buruak tu lah, Mak, mangko ambo alun bisa mampalakukan kandak ayah tu. Sabab kasanggupan ambo untuak maatasi hal-hal nan ka tajadi, nan bisa ambo bayangkan kini ko, alun ado. Kalau ambo pasokan juo, mungkin sajo bisa. Tapi, awak harus ingek, satiok karajo nan dipasokan mangarajokannyo, kasudahannyo pasti buruak. Indak. Mukasuik den mangalah waang demi untuak kasalamatan anak dan adiak-adiak ang. Sabab adiak-adiak waang banyak, masih ketek-ketek pulo lai. Untuak manyalamatkan kini sajo mungkin bisa. Tapi untuak sataruihnyo, wallahu alam. Sabab indak ka mungkin untuak salamonyo ambo bisa mananai minyak panuah tu supayo jan talenggang. Mamak sajo mungkin indak ka sampai hati maliekkan ambo iduik barumah tanggo dangan bakorban parasaan taruih, demi manjago jan sampai tajadi bapacah balah. Apo lagi bagi diri ambo sandiri. Iyo baraso indak ka tatangguangkan. Sangaik ambo sayangkan, Ayah kurang mangarati jo niaik baiak ambo ko, sahinggo sampai hati inyo manyuruah ambo mamakan buah simalakamo sarupo iko ko. Iyo, aden mangarati mukasuik ang tu, Tino. Tapi, lai ka tapikua di ang baban nan sabarek tu. Sabab di den manolong kalian jo caro aka sajo pulo nyo nan ka bisa. Nan ka manolong jo pitih, iduik mamak, kan lah jaleh, lah samo jaleh pulo di ang. Adiak waang di baruah banyak pulo. Bialah, Mak. Indak usah Mamak basusah pikiran pulo. Nan ka manyalamatkan bukannyo ambo, Mak, tapi Tuhan. Yakinlah, Mak, baraso Tuhan tu salalu mambarikan kasalamatan kapado umat. Tuhan indak pernah doh mancilakokan manusia, kalau bukan manusia tu sandiri nan mancilakokan dirinyo sandiri. Disarahkan iduik mati awak kapado Allah, Mak. Hanyo bagi ambo, Mak, sasuai jo hadis Rasulullah nan pernah ambo danga dari guru, nan mano aratinyo, anak laki-laki nan tatuo dalam badunsanak, kawajibannyo samo jo ayahnyo tarhadap dunsanak-dunsanaknyo. Jadi, karano ayah malapehkan kawajibannyo tarhadap kami, mako harus ambolah salaku anak laki-laki nan tatuo nan musti mamikua baban dan tangguang jawab ko. Insya Allah, ka ambo usahokan sakuat dayo upayo ambo. Jadilah, kalau lai sakuat tu bana paratian waang, mamak juo nan samestinyo harus batangguang jawab pulo kapado kalian, mangucapkan banyak-banyak tarimo kasih. Mamak hanyo bisa cuma manolong kalian jo doa sajo. Mudah-mudahan salamat sajo awak sadonyo. Mamak lapehlah kalian jo ati nan suci, muko nan janiah, dan Allah akan salalu mambarikan rahmat kapado kito sadonyo. Amin. Tarimo kasih, Mak. Tolong sajolah di Mamak jo doa. Doa tu lah labiah daripado sagalo-galonyo tu, Mak. Jadi, kalau salasai surek-surek pindah sakolah adiak-adiak sahari ko, mungkin barisuak pagi kami barangkek. Sabab ari ka puaso. Kok untuang dapek rasaki di bulan puaso ko. Jadi, bialah dima kalian ka barangkek bisuak, mamak kamari malah malapeh jo mintuo ang bagai. Alah, mamak pulang dulu, yo. Jadi, Mak. Kirim salam untuak mintuo jo adiak-adiak, yo, Mak. Kok ndak talakik dek ambo ka sinan isuak. Insya Allah. Yo. bamanuang juo. Suoklah nasi tu. Apo juo nan bapikiakan lai? Awak kan lah sampai ko. Pasanang sajolah ati Amak. Di jalan tadi Amak indak pulo makan. Kok sakik pulo Amak beko? Ndeh, Din. Indak taluluah nasi di Amak doh, Nak. Alun patuik lai Amak manyusahkan waang sarupo iko lai doh, Nak. Alun patuik baban waang nan waang pikua lai ko doh. Eh, eh, Amak. Manga Amak bapikia sarupo itu? Ambo ko kan anak Amak. Sia lai nan ka mauruih Amak kalau indak anak? Iyo, tapi alun pado tampatnyo, Nak. Iko baru gadangnyo waang. Lah banyak bana nan waang tangguangkan. Baa pulo ndak ka pado tampatnyo, Mak? Iko kan kawajiban ambo nan harus ambo jalankan. Badoso ambo, Mak, kalau ambo indak batangguang jawab tarhadap Amak dan adiak-adiak. Bana tu, Mak. Pokoknyo, anak kalau lah gadang harus manyanangkan urang tuo. Itu iyo, Nak. Tapi, antahlah, indak dapek di Amak manyabuiknyo doh. Iyo kan, Da. Aturannyo kan ayah nan masti. Kalau ayah ado, iyo. Kalau ayah indak ado, baa? Tapi, kan payah Uda surang, Da. Awak banyak nan kamanakan, salapan urang, nan mancari Uda surangnyo. Dewi, nan ka maagiah makan tu indak Uda doh. Uda cuma mausahokan, nan maagiah rasaki tu Tuhan. Bialah Uda surang bana nan mancari, tapi nan ka dimakan tu kan rasaki awak basamo. Awak musti ingek, baraso rasaki nan diagiah Tuhan kapado sasaorang, alun tantu lai rasaki tu untuak urang nan mausahokan tu sajo. Sabab kalau urang nan mandapekkan rasaki tu lah baranak bini, itu tamasuak nan didapeknyo tu rasaki anak bininyo. Bahkan mungkin tamasuak di sinan rasaki urang lain. Umpamonyo rasaki sanak familinyo, rasaki tatangganyo, kawan-kawannyo, dan nan labiah jaleh, kalau rasaki tu lai labiah dari kabutuhan awak, tantu ado tamasuak di dalamnyo rasaki nan awak dapek tu rasaki anak yatim dan rasaki fakir miskin. Itulah sababnyo di dalam Quran, Tuhan manyuruah awak maagiah makan anak yatim dan fakir miskin, apobilo awak lai ado kalabiahan. Itulah mangkonyo awak indak buliah doh maanggap apo nan didapek awak tu lah rasaki awak sadonyo. Sadangkan harato nan ado di awak, bahkan pitih nan lah ado di dalam saku awak pun alun tantu rasaki awak lai. Mungkin sajo pitih tu rasaki tukang copet. Jadi nan rasaki awak, cuma nan alah tamakan dan nan alah tapakai. Sabab sagalo sasuatu nan ado di bumi jo di langik ko adolah kapunyoan Tuhan, nan dipicayokan-Nyo kapado sagalo makhluk nan ado di alam nangko. Dan pado saatnyo nanti, sagalonyo tu akan babaliak kapado Allah, tamasuak diri awak ko sandiri. Iyo, Da. Tapi kalau awak banyak, nan bausaho Uda surang sajo, kan susah juo, Da. Iyo, kalau Uda lai sehat sajo. Kalau Uda sakik? Ah, itulah. Mangkonyo di Imar, Yuli, Wati, Ros, Dewi jo Dayat, satiok sudah sumbayang, badoa ka Tuhan. Mudah-mudahan Uda sehat-sehat sajo dan dimurahkan-Nyo rasaki awak. Indak namuah jo doa sajo doh, Da. Kami harus sato pulo bausaho. Bialah bisuak awak buek kue. Awak jajokan basamo-samo, yo ndak, Ni? Iyo, baitulah, Din. Nan Amak, bialah Amak ambiak pulo cucian urang. Kan bisa juo nak ka panambah-nambah balanjo. Ndak. Nan Amak manunggu rumah sajo baduo jo Dayat. Bialah kami sajo baranam nan mancari. Amak sanang-sanang sajolah di rumah. Indak, Ni. Dayat indak namuah sanang-sanang sajo. Dayat ka manggaleh pulo, mancari pitih untuak mambali baju baru Amak. Dayat, Dayat. Dayat kan masih ketek. Anak ketek alun buliah mancari pitih lai. Dayat kan alun sikolah lai. Kalau lah gadang nanti, sarupo Uda ko, baru buliah. Dek alun sakolah tu, Da, daripado bamain-main sajo, elok manolong-nolong Uda di pasa. Indak. Nan kiniko, bialah Uda sajo mancari dulu. Imar, Yuli, Wati, Ros jo Dewi sakolah. Dayat di rumah sajo mangawani amak, yo. Imar bialah baranti sajo sikolah, Da. Kalau sikolah sadonyo, kan gadang biayonyo, Da. Bialah Imar sajo nan manggaleh kue, adiak-adiak taruih sajo sikolah. Iyo, Da. Yuli, bialah baranti pulo sikolah. Sikolah adiak-adiak sajolah taruihkan. Eh, Uni. Maso iyo baranti sikolah? Rugi, Ni. Sikolah iyo, manggaleh iyo pulo. Mano tahu kalau sikolah awak sampai nanti bisa awak manjadi urang. Dan lagi bulan puaso awak kan indak sikolah. Nanti sudah bulan puaso baganti-ganti malah awak manggaleh. Nan sikolah pagi, manggalehnyo sanjo. Nan sikolah sanjo, manggalehnyo pagi. Itu baru hebat. Iyo, Ni, kalau indak sikolah, rugi. Indak bisa awak jadi insinyur. Ya Allah, sampaikanlah cito-cito anak ambo ko, ya Allah. Kok untuang barubah nasib tibo di inyo nanti. Sampai hati bana ayahnyo mampabuek anaknyo sarupo iko. Iyo, Mak, yo. Dewi jadi banci maliek ayah. Kok indak dek ayah, indak ka sarupo iko awak doh. Nan ka dikutuak-i Tuhan lah ayah tu. Eh, Dewi. Indak buliah mangecek sarupo itu doh. Bialah ka baa bana ayah tu, nan inyo ka tatap ayah awak juo. Dunia akhirat inyo ayah awak. Doakan sajolah, kok untuang ditunjuak inyo dek Tuhan. Babaliak juo pikirannyo ka nan bana. Iyo, kalau ayah indak maninggakan awak, kan indak ka sarupo iko awak doh. Itu nan namonyo nasib, Dewi. Kan Tuhan nan mantakdirkan awak sarupo iko. Awak harus manarimonyo dengan rela hati. Walaupun takdir nan awak tarimo kiniko dicaliak sacaro lahianyo marupokan suatu cobaan atau siksaan tarhadap awak. Namun, alun tantu nan awak anggap siksaan ko akan mambawa awak kapado kahancuran, Dewi. Mungkin sajo di baliak cobaan ko ado mambawa suatu kabaiakan tarhadap awak basamo. Umpamonyo, dengan kapindahan awak ka Pakanbaru ko, mungkin sajo akan tabukak suatu jalan nan bisa marubah kahidupan awak dari susah kapado nan agak elok. Eh, lah jam 10. Lah malam ari kini. Alah, alah jadi itu dulu. Sumbayanglah awak lai. Ah, sudah itu istirahatlah. Nanti pulo awak atur baa nan ka elok. Nan kini ko bialah Uda surang sajo nan mancari. Ade Amak, kok iyo lai sayang Amak ka kami, tanangkan sajolah pikiran Amak, supayo ambo dalam bausaho bisa pulo tanang. Nan paralu, asa awak ko lai basamo, lai turuik mampaturuikkan, insya Allah, indak ka baa-baa doh. Alah, Mak. Jadi, kalau sarupo itu kato waang, Amak tingga manuruik sajonyo. Lah, mailah sumbayang awak lai, buliah lalok. Jadi, mailah. Usah dikana juo, apo nan alah tajadi, apuilah si ayam ko. Usao putusan pado Ilahi, usahlah kito sansali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausao putusan pado Ilahi, kapado nan kuaso, kito sarahkan diri. Usahlah dikana juo, apo nan alah tajadi, apuilah si ayam mato, ndak usah amak manangih, bialah ayah tak ado, Tuhan kan lai manjago, sarahkan pado nan kuaso, jan takuik iduik ka mati. Usahlah kito sansali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausao, putusan pado Ilahi. Usahlah kito sansali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausao, putusan pado Ilahi, kapado nan kuaso, kito sarahkan diri. Usahlah dikana juo, apo nan alah tajadi, apuilah si ayam mato, ndak usah amak manangih, bialah ayah tak ado, Tuhan kan lai manjago, sarahkan pado nan kuaso, jan takuik iduik ka mati. Angku-angku, mamak-mamak, dunsanak dan adiak-adiak kami, pencinto, penggemar dan simpatisan grup Teater Rumah Gadang 83, di mano sajo barado. Sampai di siko, mako salasai pulolah partamuan kito dengan grup Teater Rumah Gadang 83 basamo biduan idaman kito pado saat kini, Yan Junaid dan Feti, dalam manyampaikan sabuah drama dalam lagu nan bajudul Buah Simalakama, dengan pelaku-pelakunyo, Afrizal Ces sabagai Sutan Sampono Garang, Elviati sabagai Hayati, Muslim Caniago sabagai Sutan Mahudin, Suwarna Anglius sabagai Mariani, Nel Basir sabagai Marni, Fitriani sabagai Yulidar, Enride tukang kos. Indak katinggalan pulo si Ketek Lado Kutu, Dewi Ningsih Kesumah sabagai Dewi. Dan disemarakkan pulo dek si Ketek Renceh, John Saputra sabagai Hidayat. Sadangkan ambo sandiri, Yus Pilihan, sabagai Nurdi. Jadi, nan kini ko balapeh arak kito dahulu, sambia mananti volume nan barikuiknyo dari grup Teater Rumah Gadang Batang Tigo, yaitu serial Katiko Manantang Badai, nan bajudul Takayua Biduak Ilia. Sabalun kito bapisah, kami dari grup Teater Rumah Gadang Batang Tigo mangucapkan banyak-banyak tarimo kasih kapado panggemar-panggemar kami nan alah manyampaikan saran-saran dan kritikan-kritikan kapado kami, baiak nan sacaro lisan maupun nan malalui surek. Baitu pulo untuak maso-maso nan mandatang, kami salalu manantikan tagua sapo dan tunjuak ajaran dari panggemar-panggemar kami, guno untuak kabaikan kito basamo. Buliah malalui surek, dan buliah pulo datang lansuang ka pondok kami di Kebun Melati, RT 0015, RW 08, nomor 2, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Pintu pondok kami salalu tabuka. Tarimo kasih. Akhir kato, tarimolah salam dari kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapisah kito untuak basuo. Parmisi. saro, disonang adiak nan taniayo. Ayah manyuruah den kawin juo, bapaso denai barumah tanggo, pulang ka Batuah. Onde denai nan alun lai kuaso, kok dituruikkan badan sansaro, disolang adiak nan taniayo. Tamakan buah si malakamo. Iyo, Da. Yuli, bialah baranti pulo sikola. Sikola adiak-adiak sajolah taruihkan. Eh, Uni. Maso iyo baranti sikola? Rugi, Ni. Sikola iyo, manggaleh iyo pulo. Mano tahu kalau sikola awak sampai nanti bisa awak manjadi urang. Dan lagi bulan puaso awak kan indak sikola. Nanti sudah bulan puaso baganti-ganti malah awak manggaleh. Nan sikola pagi, manggalehnyo sanjo. Nan sikola sanjo, manggalehnyo pagi. Itu baru hebat. Iyo, Ni, kalau indak sikola, rugi. Indak bisa awak jadi insinyur. Ya Allah, sampaikanlah cito-cito anak ambo ko, ya Allah. Kok untuang barubah nasib tibo di inyo nanti. Sampai hati bana ayahnyo mampabuek anaknyo sarupo iko. Iyo, Mak, yo. Dewi jadi banci maliek ayah. Kok indak dek ayah, indak ka sarupo iko awak doh. Nan ka dikutuak-i Tuhan lah ayah tu. Eh, eh, Dewi. Indak buliah mangecek sarupo itu doh. Bialah ka baa bana ayah tu, nan inyo ka tatap ayah awak juo. Dunia akhirat inyo ayah awak. Doakan sajolah, kok untuang ditunjuak inyo dek Tuhan. Abah baliak juo pikirannyo ka nan bana. Iyo, kalau ayah indak maninggakan awak, kan indak ka sarupo iko awak doh. Itu nan namonyo nasib, Dewi. Kan Tuhan nan mantakdirkan awak sarupo iko. Awak harus manarimonyo dengan rela hati. Walaupun takdir nan awak tarimo kini ko dicaliak sacaro lahianyo marupokan suatu cobaan atau siksaan tarhadap awak. Namun, alun tantu nan awak anggap siksaan ko akan mambawa awak kapado kahancuran, Dewi. Mungkin sajo di baliak cobaan ko ado mambawa suatu kabaiakan tarhadap awak basamo. Umpamonyo, dengan kapindahan awak ka Pakanbaru ko, mungkin sajo akan tabuka suatu jalan nan bisa marubah kahidupan awak dari susah kapado nan agak elok. Eh, lah jam 10. Lah malam ari kini. Alah, alah jadi itu dulu. Sumbayanglah awak lai. Ah, sudah itu istirahatlah. Nanti pulo awak atur baa nan ka elok. Nan kini ko bialah Uda surang sajo nan mancari. Ade amak, kok iyo lai sayang amak ka kami, Tanangkan sajolah pikiran Amak, supayo ambo dalam bausaho bisa pulo tanang. Nan paralu, asa awak ko lai basamo, lai turuik mampaturuikkan, insya Allah, indak ka baa-baa doh. Alah, Mak. Jadi, kalau sarupo itu kato waang, Amak tingga manuruik sajonyo. Lah, mailah sumbayang awak lai, buliah lalok. Jadi, mailah. Usahlah dikana juo, apo nan alah tajadi, akuilah si ayah mato, ndak usah amak manangih, bialah ayah tak ado, Tuhan kan lai manjago, sadahkan pado Nan Kuaso, jan takuik iduik ka mati. Usahlah kito sasali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausaho, putusan pado Ilahi. Usahlah kito sasali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausaho, putusan pado Ilahi, kapado Nan Kuaso, kito sarahkan diri. Usahlah dikana juo, apo nan alah tajadi, akuilah si ayah mato, ndak usah amak manangih, bialah ayah tak ado, Tuhan kan lai manjago, sadahkan pado Nan Kuaso, jan takuik iduik ka mati. Angku-angku, mamak-mamak, dunsanak dan adiak-adiak kami, pencinto, penggemar dan simpatisan grup Teater Rumah Gadang Warung Tigo, di mano sajo barado. Sampai di siko, mako salasai pulolah partamuan kito dengan grup Teater Rumah Gadang Warung Tigo, basamo biduan idaman kito pado saat kini, Yan Junaid dan Seti, dalam manyampaikan sabuah drama dalam lagu nan bajudul Buah Simalakama, dengan pelaku-pelakunyo, Afrizal Ces sabagai Sutan Sampono Garang, Elviati sabagai Hayati, Muslim Caniago sabagai Sutan Makudu, Suwarna Andius sabagai Mariana, Nel Basir sabagai Marni, Fitriani sabagai Yulidar, Enride tukang pos. Indak katinggalan pulo si Ketek Lado Kutu, Dewi Ningsih Kesumah sabagai Dewi. Dan disemarakkan pulo dek si Ketek Renceh, John Saputra sabagai Hidayat. Sadangkan ambo sandiri, Yus Pilihan, sabagai Nurdin. Jadi, nan kini ko balapeh arak kito dahulu, sambia mananti volume nan barikuiknyo dari grup Teater Rumah Gadang Warung Tigo, yaitu serial Katiko Manantang Badai, nan bajudul Takayua Biduak Ilia. Sabalun kito bapisah, kami dari grup Teater Rumah Gadang Warung Tigo mangucapkan banyak-banyak tarimo kasih kapado panggemar-panggemar kami nan alah manyampaikan saran-saran dan kritikan-kritikan kapado kami, baiak nan sacaro lisan maupun nan malalui surek. Baitu pulo untuak maso-maso nan mandatang, kami salalu manantikan tagua sapo dan tunjuak ajaran dari panggemar-panggemar kami, guno untuak kabaikan kito basamo. Buliah malalui surek, dan buliah pulo datang lansuang ka pondok kami di Kebun Melati, RT 00 5, RW 08, nomor 2, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Pintu pondok kami salalu tabuka. Tarimo kasih. Akhir kato, tarimolah salam dari kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapisah kito untuak basuo pulo. Parmisi. Denai nan alun lai kuaso. Kok dituruikkan badan sansaro, disolang adiak nan taniayo, ka makan buah si malakamo. Muslim Caniago sabagai Susan Makudung, Suwarna Andius sabagai Mariana, Nel Basir sabagai Marni, Fitriani sabagai Yulidar, Enride tukang pos. Indak katinggalan pulo si Ketek Lado Kutu, Dewi Ningsih Kusuma sabagai Dewi. Dan disemarakkan pulo dek si Ketek Renceh, John Saputra sabagai Hidayat. Sadangkan ambo sandiri, Yus Pilihan, sabagai Nurdin. Jadi, nan kini ko balapeh arak kito dahulu, sambia mananti volume nan barikuiknyo dari grup Teater Rumah Gadang 83, yaitu serial Katiko Manantang Badai, nan bajudul Takayua Biduak Ilia. Sabalun kito bapisah, kami dari grup Teater Rumah Gadang 83 mangucapkan banyak-banyak tarimo kasih kapado panggemar-panggemar kami nan alah manyampaikan saran-saran dan kritikan-kritikan kapado kami, baiak nan sacaro lisan maupun nan malalui surek. Baitu pulo untuak maso-maso nan mandatang, kami salalu manantikan tagua sapo dan tunjuak ajaran dari panggemar-panggemar kami, guno untuak kabaikan kito basamo. Buliah malalui surek, dan buliah pulo datang lansuang ka pondok kami di Kebun Melati, RT 005 Baleh, RW 08, nomor 2, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Pintu pondok kami salalu tabuka. Tarimo kasih. Akhir kato, tarimolah salam dari kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapisah kito untuak basuo. Parmisi. sansaro, disolang adiak nan taniayo, ka makan buah si malakama. Kian angkak kamari pedo. Ayah manyuruah, den kawin juo, bapaso denai barumah tanggo, pulang ka Bangko. Onde, denai nan alun lai kuaso, kok dituruikkan badan sansaro, disolang adiak nan taniayo. Ayah manyuruah, den kawin juo, bapaso denai barumah tanggo, pulang ka Bangko. Onde, denai nan alun lai kuaso, kok dituruikkan badan sansaro, disolang adiak nan taniayo, ka makan buah si malakama. Den kawin juo, bapaso denai barumah tanggo, pulang ka Bangko. Onde, denai nan alun lai kuaso, kok dituruikkan badan sansaro, disolang adiak nan taniayo.